Эркен народный инкю ансамбла Босфор каталыгар сахан кютін көдірір. Турция Стамбул коротын районугар. 16 стеголіні талдар. Народтар икердларын ағы культура, онна искусство фестивала. Сүрбе хеттер асты дуттан народ мастаддарын, хартыскау түхерәтчілері онна инкю бөліқтірін муста. Сихили Турциятан беге корреспондиямыз Алекдина Соловьева. Булахан тахмнахтыр әйенге бүтін Россия атыттан соғытоқ өркен үлкен родын ансамбла кыттасылджар. Джокускайда культуронный искусство колледжин студионнары онны ухуячылыра тоғыз күн сүті болыр фестивальга хасты түхінағанан саға сүрін онны уху құтын роттыр үлкейлерін, бетейлерін, үрелерін, тойықтарын білхиндерелер. Ол күрдік бастан тұран Кырджал Стамбул истеклял ұсатығыр болбуд дефиле парадка саға чыта ухайдан тәйді. Өбігәбі түрі түнкетін ол ұқтақтыруына фестиваль күттілақтыры ұлызден сәргәтілер, сәңәрділер, сұрық-сұрықтар кирен ұқайдан айдылар. Бұ кейі бүйік жетмәрджі қыдылғар болбұт параатқыр көнер құтығын ұрғатыр үнкілерін көрдірділер. Икі шас ұсаты тоқтылы соғы үнкілі-үнкілі қамал дедаққа манан жылы болбата. Оларын оғылар қасқарды айы 99 ұлыттын күй суы қылан, түйет берістіні түйеді сылайдылар жоғынақты қастылар. Фестиваль сүрінті химағанан қаз бірді дөйді бейтін нұротын түрі түнкүйтін сүрбе мүнітелақ программа көрдірі болды. Конкурс әрдебілін бұғытынан үнкүй түйімнақ доғы олынан арылынар. Өркен ансамбль Бразилия, Гуам, Македония, Испания, Болгария, Бангладеш күрдік дерін историялақ, бай культуралақ дөділер күтті бір бөлі құтыбесті. Сүрбе мүнітелақ сүрін программатығынан сөліне үнкүй 10-15 мүнітелақ тұрорулар балылар. Қылғыз программа өркен ансамбль Манчора ден құтығылу үнкүйіні көрдірді. Фестиваль салғанар сүрбе сәтті араз дойдыны 10 мүнітелақ программаларын жүйлер сүбе көрдірі өктірі. Нұроттыр доғырды ғуыларын иле ені самағылғыны ройдыр бүйік чекмерджі фестиваля атыржа ғиын 9 күні көрдіміктен еған. Алекдина Соловьева, Саха телевидение, Турция, Стамбул.